поручение дон, руководительский трам дон, шаьш доллучу меттахь дон, и ревакцинаци яйеш хилари, тӀаккха и стех болх ба беза дон, нахана доходчиво объяснить да деза дон, шена дон, абсолютно дон, здравомыслящий человек дон, и ваха а вахана, шена и бесплатно йоьдуш еш хилча дон, ша цӀийна хилча, шолгӀа ваха а вахана, мах тохийта хала ца хилча дон, и тоха хӀунда ца тохийта, со вообще представление яц дон. Ша дон волале, ша йоккхуш хан веллаш сан чу вирзан дон, и ваха а вахана шена. Цуьнга йоьхуш хӀума яц, цуьнга бохуш хӀума дац дон, и пхьарс дӀа а белла, и маха а хӀоттийна дӀавахча дон, цуьнан хуьлуш хӀума дац, цхьа дон, и вакцина йинера аьлла дон, могушалла галъяьлла даг вац, велла даг вац, цхьа а случай яц дон. 700 чем-то тысяч вай республикахь яйина дац дон. Цундела дон, активно и стех дон, дакъа лаца деза, хӀора дийнахь болх ба беза, тӀаккха нах дон, вай кечбан беза, вай кхоно дон, юханехь дӀабуьйлабелча хьо нах дон, школе боьду, хьан бо общественный мероприятеш хуьлу, тӀаккха чу боьду баккхийчу нахана дон, и дӀало, и дӀадахилча дон, тӀаккха ахь и вакцинаци йинарг дон, даже дон, 75 поражений ерг дон, волавелла лелаш волуш хуьлу ас дон. А вакцинаци ца йинарг 75 поражений иза полный дон, реанимаци чохь хуьлу дац дон, кислород, массо хӀума тӀе а юьллий дон, и вала ца валийта хилча дон. А иза дон, йинарг дон, цо лёгкой форме перенести йо дац дон. И ца йича тӀаккха, и цуьнан уже, цуьнан иммунитет дӀайолуш ю, определённый хан дӀаяьлча, иза меха действие дӀайолуш ю, цул тӀаьхьа дон, иза ца йина санна лоруш ву дац дон. Цо юханехь дон продлить де езаш ю шен и вакцина дон. Цундела сан чӀогӀа халкъе дехар дара, вай ваьш лардалийта. Вай ваьш лардалийта, халкъ ларда.